tale kalate ko colunnu kum wiri kun jodi hore ka kol jabere ngol may tun kum may wanno yurmi wadi don no yurmi e mara don do yurmude yurmi musidɓe hande kadi ko juma iɗon andi sa'i on hewti tuma juma hewti o sa'i fewndi haray ko taali e tindi e haala pular hande kadi min hewtiɗo minen wowɓe ɓen ka taali e tindi e haala pular jiifin kuyate e guitar mum on e modi Iliyasu e taali mum kirɗuɗi ɗin awa ko minen ɗo tungondiri hande fi tindi e taali e haala pular joni noon ala ko jendi suru e dow maggal sa'i on fewndike iɗon andi on mottodirike iɗon ko jenti ɗon wo ko taali ɗin awan jiifin kuyate modi Ilyas joni na watti taali e juuɗe maɗa ayo amodi Amadou Sow nam Ilyasa Diallo bala ya senta telimile hiro jama on ka taali nam miɗo talana goreɓe miññiraɓe an nam mi torike mawɓe e mawniraɓe en yo jentito nam accu e kaccu ko lekki fota nam kono mo haqqilali o naftorta non tigi si a ɗowtiri e mawba nam a ɓokki cawa nam andu a hikkiti yeeso mabba ko gonga si wona ɗum juwol mawba lella ko ɓokka cawa ko gonga ko goɗɗo ɗum nam tawi himo jogii gandal fota nam himo jogii laamu fota nam himo jogii jawdi fota nam e hoore ko o jogii gandal o jogii jawdi o jogii laamu kon nam himo yurme ɓeydi ɗon e hoore ko o jogii gandal o jogii laamu o jogii jawdi kon nam himo yondini watti on on hawri e hoore ko o jogii gandal o jogii laamu o jogii jawdi kon nam himo gomɗini Allah o ɓeydi ɗon non tigi e hoore ko o jogii gandal o jogii laamu o jogii jawdi kon nam himo yurme watti ɗon non tigi ɗi piiji moƴƴi jeeɗiɗi ne tumbodiri e hoore makko ko o wiyetemo ko ba non tigi himo jogii ɓiɗɗo gooto nam on ɓiɗɗo makko hino inne Amadou Dimo nam inde jokka jommum ko gonga kanko on gorko himo noddire inde ɓiɗɗo makko on nam mo inne Ben Amadou Dimo Ben Amadou Dimo Ben Amadou Dimo non tigi sonnajo makko on hino noddire inde ɓiɗɗo makko on nam tigi on hino inne Yumma Amadou Dimo Yumma Amadou Dimo non tigi o noddi ɓiɗɗo makko on nam ka goɗɗo wo tawaka nam hay sonnajo makko on tawaka non tigi o wi baba arɗo mi yiyetoma ko waɗata nam mi torikema baba nam eto wa'a wano mi wa'i ni nam etoɗa ha ɓurtoɗami nam sabunade ɓernde mawɗo aden weeli wotuma o yi ɓiɗɗo makko on wa'i wano o wayi noon ha o ɓurtikemo ko gonga ko welata aden ka arna ɗo ɗen yo ɓurimo wo ko ɓiɗɗo makko ko haɗɗon on ɗon no ɓuraymo hara himo weltori nam Amadou wiimo baba ko honno mi gasata mi jerdude mi ɓurtoma an tigi baba miɗo rentino fewdorɗa e ndiman kaku nam leydi ndi fof hino yongitorma hino teddinma baba non o wi ko ɗum mi nodduma yetagol ma nam o wi Amadou baba nam mi torikema teddin tagu ngun fuu nam ɓurnora nene ma nam Amadou wi eyo nam o wi mi torikema baba si tawi woni a yedday goɗɗo goo hay si ko min e nene ma hara ko min tigi baba ma heɓuɗoma on si a yeddam mi baba ma kono ta yeddu nene ma nam Amadou inni mi nani mi newni yo baba ko ɗum huwayno nam ɓe waynodiri nam nene Amadou noddi Amadou ka Ben Amadou tawaka nam o wi Amadou nene Amadou baba arɗo mi yiyetoma ko gasata wadde nene nam
nene ɗalay ɗaynata mi torikema nene eto ha wa'awano baba ma wa'i ni ha ɓuramo Amadou inni ko honno mi gasata gerdude mi wa'ani ha mi ɓurto baba an no mi rentiri ni himo teddina e hoore ndi leydi fof o wi mi torikema nene eto teddina bemma ko ɓuri mi wo ala si a yedday goɗɗo e amen hakkude min e baba ma yeddan min nene ma kono wota yeddu baba ma ye ɗon kadi tawi ben Amadou tawaka ko ɗum woni seede so yimɓe ɗiɗi no huwodiri mo kala maɓɓe ƴetti yondinare ne watti sengo mum wotin ɗinni so tawi goɗɗo goo heɓa hakke hakkudeji maɓɓe awa haray ko oya do heɓata hakke makko kono kanko on do sengo makko o heɓata hakke oya ɓe ɓooyay ɓe lurrali ben Amadou noon yilti jotti ka mum ben Amadou anda nene Amadou e Amadou waddi ka kanko ben Amadou o wi himo faala yiwde mayde nden alaka aduna ɗo ɗen ko ngakkani mo hina o yaali mayde nden o nani inde mayde mo faala yiwde mayde nden hino woodi koɓe mako data o duumi e nden torare o tori Allah noone no Allah tororte noon himo faala yiwde mayde Allah hollimo mayde nden seede so tawi woni ɓiɗɗo gorko wi'i be hunde si o wi'ali be hande nden hunde huwoto si tawi hunde jilli e needi Allah waylanimo mayde nden noone neɗɗo mo o anda noone neɗɗo labaɗo o hayni o neɗɗo no yaltita ka muuti himo ara o ndaari o neɗɗo ƴiladema e hondu teppere ha e tumbere hoore o tawi o naamo o andini on neɗɗo ari hiworimo inde makko nden o inni a jarama ben Amadou o wi o jarama ɓe hirodiri o ndaari o ha o ronki o inni o anditali o wi neɗɗo ene mi anditalima mayde nden nde fanki o wi ene komo aɗo o nde fanki wo ene komo a hirnange nde fanki wo komo a funnange nde fanki o kako an woni Ajara'ilu ndemaki nam komi o wi ko honno adduma ka galle an ɗo hande ko ƴettugolla wonki kin adduma kako komi tori Allah hilan faalama yiide kon adduma mayde nden inni ko toriɗa Allah kon Allah newnanma yomi arka ma hiɗa faala yen yiidu hino woodi ko maako deten ko ɗum woni ko addinmi neɗɗo on inni Allah jarama ko ɗum tigi torini Allah joni noon Allah addima ɗo ko fiima hino ani minni gila mi tagamiɗo nande inde ma fiima hino ani minni ko ya wallanno ande iwira mayde nden inni ko honno fi an aninirma koko tawi tultata be maya kon ko ɗum aninma neɗɗo on inni wona ɗum ani minni miɗo felliti an warowolan on ada tagede sini mo warata on mi taga miɗo felliti tultata wona ɗum ani minni kono fiima hino ani minni mayde nden inni hihi ko tawde ɗeɗɗere mayde nden hino muusi ko ɗum ɗon fiya ngani nirma o wi o miɗo felliti ko yaltinta wonki e ɓanndu ɗum ɗo hina sama kala noon miɗo anndi ɗum ɗon muusay kono fiima hino ani minni mayde nden inni ene ko holno fi an ani nirma o wi Allah jarama a jarama wo ko fiima ani nirmi koko juwatalan kon pet mayde nden inni ene si tawi woni mi satoyi ka aroygol kam ma simi neli e ma hilan arde hara mi juhalima o wi hi hara e juhalilan woodi mi juhalima hara fi an ani nama neɗɗon inni hi si tawi woni a juhalilan hara e fiima ani nalan mayde nden inni inchallahu min kadi tuma satimi arde kamawo arangol wonkimaki mi nela e nele tati yettotoɗe e ma mi hooloɗen yettike simi ara neɗɗo on inni Allah jarama ko ɗum tigi ɗaɓɓirimami ko ɗum mi faliranoyen yiidu si a waɗani lan ɗum hara itti ande ka ɓernde an mayde nden inni ko ɗum waɗaymi ɓe waynodiri mayde nden hooti wonti ɗon dumni hewri ɗum mayde nde suppitoyi e makko o hayni nde o anditi nde ɓahimo wowi nde yiide o wi a ari mayde nden inni himi ari o ko honno adduma o ko wonkima fin aranmi ben Amadou inni kono noon a firti ko halduɗen koye mayde mayde nden inni honɗum nde haldunoɗen
o en halduno tuma saatiɗa arde ka an ɗo ɗen wo anela e nele tati yettotoɗe an ɗen fof yetto si aranami maje nden inni mi nelinere tati e ma ɗen ɗe yettaki o wi ɗe yettaki mayre ne wi o ɗe yettike a wattino raali ko gonga ɓen Amadou inni hihi ko honɗum woni ɗen nele tati mayde nden inni go'o wallin kolli mi limta ha ɗen tati non ɗe timma wo wana ñande gono na hari ndu sikkundu ma fof hino ɓawli o wi wo wana fewndo ɗo ɗen nda resi ndu sikkundu ma fof rawni rawa hottollo o wi ko gonga no rawni wo ko honɗum woni sabu ɗum ɓen Amadou inni mi anda mayde nden inni ko nelal mayde mawɗo wi ko gonga o wallini hondu o wi go'o mayde nden wi ɗimmiti mum wañande gonum hari ko hunduko ma fof hino heewi ñiiƴe wa hande ɗa mari mororde o wi ala wo ko honɗum woni sabu ɗum ɓen Amadou inni mi anda wo nelal mayde o wallini hondu o wi ɗiɗi mayde nde wi wañande gonum hari ma nduɓandu ma fof no jalbi ɓuri ma fof no henti o fewndo hande nda resi nduɓandu ma ñuɗo rawa compule wuppaɗo mo pasaka woniri mayde nde inni ko woni sabu ɗum o wi mi anda wo nelal mayde ɓen Amadou wi ko gonga a firtali ko halduɗen ko ɗin tati non ɗi timmi o komi woni wattinorali a kan sali kono joni ha hinmi torikema habbola mi nodda ɓiɗɗo an on mi waynomo hara ande wi ka ɓernde an mayde nden inni yaw o noddi Amadou mo makko o wi Amadou baba ari ɗo Amadou mo makko ari ha o hewti o wi baba ko noddirmami ko yetagol ma mi maya e woni Amadou mo makko en baba mo ñawa ñawsano maya o ko ɗum yiɗen o ka woni ɗo ni fewno ka yewtiten ɗo ɗe ni ajara iluno dari yeeso an ɗo Amadou inni min mi renta mayde nden noon an mi yaali o wi baba kono mo mayata o yiyata mayde o wi ene baba si a maayi noon ko hombolontoto ka laamu o wi baba ko an e hoore sartiji tati Amadou wi ko honɗum woni ɗi sartiji wo sarti arano gogo jogoɗa mawɓe ɓen fof jogue babirawo wo sarti ɗimmon mawɗo on inni sarti ɗimmon jogoɗa sukaɓe ɓen fof jogue nene goto wo sarti tammon mawɗo on inni wo jogoɗa fayɓe ɓen fof jogue ɓiɗɗo wo hara yalonti kelan ka laamu o wi awa baba mi newni ɗum ɗon fof mi newni wo wo ko hono no woni ko noddirɗami baba ɓen makko inni ko noddirmami ko yetagol ma hunde wotere pet fiima hino ani minni min wi an ani nalan kadi mi wuri gurdam moƴƴan miɗo hoolini maya e mayde moƴƴere woni o tawde miɗo teddini Allah miɗo hooli Allah miɗo rewde Allah ko fiima hino ani minni mi wayi koma hunde wotere pet ko yiwɗa waɗi wo innu batti waɗi mandi to ɗum ɗon fota in anda ko yiwɗa waɗi wo innu batti wayi gundo Allah andata ko baba o fillitingol konngol nde laabi tati awa enen kadi mani to ɗengol konngol ko yiwɗa waɗi wo batti waɗi mawɗo o wuufika ɗo longini Amadou mo mum o focci jungo ɓe salmodiri o sintiri ha o timmini o seedi e aduna nene Amadou noddi Amadou mo mum o wi bemma hikkanike ma yeeso nene baba koko fuɗɗore aduna waɗu feere tiggaki sayo nene o fuɗɗi wasattinde seeɗa o wi nene min on komi suka fewndo ɗo ɗen mi ala tiggude fewndo ɗo miɗo fanɗani waggol hoɗo o andi tikki sam ben makko heno yeetinomo wota o lurru e nene makko o wi nene mi newni ɓe waɗi feere ɓe toranimo ɓaɓe toranike mo suddiɗo o okka ɓe tiggi o suddiɗo ɓe addi mo ha ñande ɓe fewndo ka ɓe naadaynomo ka iwi ka naarugol heeɓi ka suudu woɓɓe wiya dambo hoggo woɓɓe ina naarugol hakkunde ɗon e naatugol ka suudu kaɓe amata wañore yo wañore ɗon jiwo o muti saayi jomba jon o muti o saayi
tawi jinnaru ƴetti nam jiwo ɗaɓɓa yiyaka nam ɓe wi ko honno hollirtirten ɗum Amadou nam Amadou kono sakkitode mum ɓe hollitimo ɓe wi Amadou jomba mamaji non tigi o fuɗɗi wasattinde seeɗa o anditi ben makko hino wasiyinomo ko yiwɗa waɗi wo innu pati waɗi nam o jokkintini konngol o muññike ko yiiɗa waɗi wo ko Allah nam jama on waynodiri wati ha hiyum makko wi nene mi torikema ƴettu nam waɗu hoɗo yo nene bemma hikkanikema yeeso waɗu hoɗo nam on tumanti o newnani yummo makko ɓe tiggi jiwo goo kadi nam on jiwo goo kañum kadi ɓe addimo ha ka wiwgol wañore yo wañore hakkude ɗon e ka suudu jiwo on o muti o saayi tawi jinnaru ndun ƴetti awa ɓe jiɓi ko honno ɓe hollitirta ɗum ɗo Amadou nam ɓe wi Amadou nene Amadou baba jiwo ma on o yiyaka nam o fuɗɗi kadi wasattinde seeɗa nam o wi moodi o anditi ben makko yettinomo ko yiiɗa waɗi wobati waɗi nam mo o jombana ɗimmum on kadi muti nam o jokkintini o muññike nam yummo makko wi'iti kadi hayin mi torikema Amadou nene waɗu feere ƴetta gorko si o ƴettali o waɗali hoɗo hara o timmamo ko ba nam ƴettu Amadou kadi ko yurmeteɗo o wi nene hey kono yo nene ɓiɓɓe yimɓe ɓen ɓe yurmilan nam mi faalaka ƴettude hande kadi mi anda ko honum woni sabu ɗum ɗo sabunade jinnaru ndum hino jokkini a sikkay ko imminandu kala momi ƴetti jinnaru ndum hino ƴettude jatta e juuɗe an mi ala ƴettude hande kadi yo nene yimmo makko eni mi torikema nene ƴetti o anditi ben makko yeetinomo ko satti wowta o yeddu nene makko o wi nene mi newni o tori ka kawtal ɗon fo ɓen ɗon fo o kaali o yalti diwal ngal o yahi e diwal goo kaɓe anda o andaɓe o yoyi toon ɗen suddiɗo haqiqajo timmuɗo o toriɓe ɓen kadi fuɗɗi wasattinde seeɗa ɓe wiɓe okkatamo ɓe anda ɓe landimo komo honto o wi ko ɓi gueɗal ceerno kaari wa fewndo on sayi ko heɓata dimo komi ɓi ceerno kaari wona mi ɓi ceerno kaalisi kaɓe anduno ko ɓi ceerno kaari ɓe wi ɓe newni ɓe okkimo kono Amadou ko yurmeteɗo o wi mi ala on e janfade e hoore ɗum kañum kadi mi jombi ɗiɗo adalde oɗo ɓen ɗiɗo no jinnaru ƴetti oɗo jinna ƴettata min mi anda ko so yondini to e hoore ɗum o kollan jiwon awa ɓe wi ɓe yondinike ɓe ƴetti gueɗal maɓɓe ɓe halfinimo si tawi woni o heccike yeeso ko ɗum Allah muuyi ɓe yondinike ɓe ƴetti jiwon ɓe hokkimo on kadi tigga adda ha ka wooyi ɗon kaɓe wiyayno wañore yo wañore ɗon jinnaru ndun ari ƴetti jiwo ɗaɓɓa yiyaka yo ɗum darena nani o geli ko wona mere ni nam non tigi jinnaru ndun ƴetti non tigi Amadou hollita ɗon koko tijjino ko gonga o wi ene ɓe wi jinnaru ndun ƴetti oɗo men ɗon kadi o fuɗɗi sattinde ka ɓernde makko ɓe wi Amadou awa ɗo ko ɗum yiiɗa o anditi ben makko eno makannomo ko yii waɗi woyo wi'u bati waɗi gonga o yondini o wattini julɓe ɓen o muññike ko Allah hoddiri o ko ɗum watoto on tumanti on jiwo ɗon kañum kadi fimu waynodira o hiwriti lawol ka yimɓe makko nene mi sikki on yi ɗum ɗo kadi ne ɗum ɗo noon ɓe woni seede mum tigi ɓe woni seede noon tigi ɓe wi hiyi nene mi torikema ha hiyo nene wakkilo ƴetta o tawi ani nimo o wi nene mi faalaka ƴettude han kadi yummo makko ini ko min ko ɓuraninmi ko ya ƴettu o toroyi goɗɗo goo kañum kadi e diwal goo hay hintele harana e ngala diwal ka o tororno nane ɗon ɓen kañum kadi inni okkimo ɓayri woni ɓe okkimo o ari han on jiwo kañum kadi adda ha hewti ka o nadata ɗon kaɓe wiyata wañore yo wañore ɗon jinnaru ndun kadi ƴetti Amadou hollita
tawi Amadou awa jinnaaro wondu noon mbi ƴetti awa mais yaali jiwo on nam tawi woni joni suddiɓe nayo timmuɓe ɓen fof ƴettama addama ha kanade te ka suudi ɗon ɗe jinnaaro ndun mbi ƴetti nam o jiɓi andude ko honno warrata nam ko wa fewndo nden ñanden nam tawi aaninimo ha hatti kat awa nawnare kadi yani e yumma makko awa tawi nden nawnare accataɓe nam ɓe noddimo ka fewndo hoore ka sala maɓɓe nam ɓe wi Amadou nene andi mi maayay woni nam o wi nene on maayay woni ɓe wi wo ene nene ko honno mi warrata ɓaawa mo on mi mara nene mi mara baba mi mara nene goto mi mara ɓiɗɗo mi mara ɓeygu ko honno mi warrata nam ɓe wi ko yondinagol ɓe wi nene mi torike ma ko yiiɗa ka adna ɗo ɗen wo ko yiiɗa ka adna ɗo wota satti yo nene nam o wi eyo ɓe wi e hoore ɗum mi tentinanima wota ittu mone nam o wi awa o waynodira yumma makko ɓen seedi e aduna nam o luttiti jooɗade ka suudu makko kanko Amadou ɗimo nam o miijjiti o ndaari sengo kore o ndaari sengo payanɗe nam o wi ndaari min kami jooɗiɗo ɗen komi ɓiɗɗo lanɗo nene am maayi baaba am maayi mi mara nene goto mi mara ɓiɗɗo mi mara ɓeygu taw ko honno waɗaymi nam o wi mi ala hay hunde komi ɗaɓɓa e ndu suudu yomi yaltu mi yaha kami maayoyi wo nam seede si goɗɗo woni o tikkata nam haray wona o dimo nam si goɗɗo woni tikkowo mo ittata nam haray wona o dimo non tigi o jooɗi sagara ka suudu makko o wi habbi mi yalta mi yeehi ha kami maayoyi wo nam fewndo ka o jooɗi ka suudu makko ɗon o fokkiti yaltugol tawi mo ɗonɗa seeɗa nam o wi yo immo o yaha o yaroya ndiyan ka loonde si o yalta taw yaltude ɗonka nam o fergiti leggal yiite ngal ka huɓɓinirde ngal takkimo ka beleru ngal sunnimo seeɗa nam tawi o ñeɗi potiru tewndiyan o wicci o hibbu ndiyan ɗan e nder leggal yiite ngal ɗano o wi ndaari leggal yiite hiɗa sunnanmi hilan moni nene an hino maayi baba an hino maayi mi mara ɓeygu mi mara ɓiɗɗo ndaari hiɗa sunnanmi habbo mi hibba ɗan ndiyan mi itta mone nam leggal ngal yiite ngal darti ene ko honɗum moniɗa nam wo ko hilan moni ɓeyguran fof no jatta nam leggal yiite ngal inne ko gonga a monike ko yoni monede kono mi torike ma accan o wi o newni o anditiki tan yumma makko makuno taw ittu mone na muñal o nangani ko muñal o nangani awa gasi nam leggal yiite ngal inni ko honto sutiɗa o wi hilan yawde tun ha kami maayoyi wo hay min mi andaka wonmi yaade nam leggal yiite ngal inni ɓaya accilan acca mi ɗowte nam o wi leggal yiite ngal ina o feƴƴuma mi jokke nam leggal yiite ngal iwtiri ɓaawa makko o yalti o yahi wano ni e ɗa o wori o ala e darde ka o yahata toode hakken ande nam o wicci koyngal makko ngal tun o feggi o yeƴƴiti o tawi e hino hayre feggude mo nden somo jogino marto o wicci marto on o wiya mi multude hayre mi itta mone ndaari hayre no fegganmi hilan moni nam hayre nden darti hayre nden inni ko honɗum moniɗa o wi ko monimi ko nene an hino maayi baban no maayi mi mara nene goto mi mara ɓiɗɗo mi mara ɓeygu nam hayre nden inni mi torike makko koko satti muññete muñu nam o wi mi muññike huwo mi torike ma yettin ko honɗum moniɗa o wi hila moni ko mi sifanima ɗo nam hayre nden inni a jarama mi torike ma ɓaya accilan accumi ɗowte nam o hucciti hayre nden iwtiri ɓaawo nam o immi ɗon o yawoy ha e cangol himo jooɗi himo yara ndiyan himo fowti nam lolle wi sorti ka nder fitare ngiyar ngi jooɗi ka balawal makko ngi ŋatimo nam ɓay ngi lolle wi ŋatimo ngi lutti jooɗade ka balawal makko ɗon nam o yeƴƴito tawi ngi lolle wi no jooɗi ɗon o toni jungo makko ngon ha ngo towi o wicci yo tappo ngi lolle wi ngi muñcodira nam o itta mone nam o wi ndaari lolle wi ɗa ŋatanmi hilan moni ɓey nguran fof no jatta lolle wi ngin inni ko honɗum moniɗa
o wi hila moni mi mara nene goto mi mara ɓiɗɗo ɓe nguran fof no jatta hiɗarde ngatalan e hoore ɗum ɗon lolle wingin inni hi koko satti muññete a muññike joni noon ɓaya muññikelan yetin ko honto yaata o wi mi tigi mi andaka wonmi yaada hilan yaade ɗum joni ha kam mi mayoy wo lolle wingin inni ɓaya accilan accay mi ɗowte o wi hi sa a newni accay ɗowtami o hucciti lolle wingin kadi iwtiri ɓawa makko jokki o yahoy ha e nokkel o tawoyi kana seeri no joori feƴƴugol makko wano ni eɗa kana seeri nin iwtiri ɓawa makko ngi peɗimo himo jogino finkare ndi kunduli ɗiɗi himo sukki toon nen kural o yeƴƴiti o tawi hino ndi kana seeri o wi ndaari kana seeri hino peɗolan e hoore hilan moni habbimi wara ndi kana seeri mi itta mone kono o anditi yummo makko hino makannomo taw ittu mone oyni kono mi accima sabu Allah kana seeri ni darti kana seeri ni inni ene baba ko honɗum moniɗa o wi hila moni sondoɗo ɗe mi mara nene goto mi mara baba mi mara ɓiɗɗo ɓe nguran fof noon no jatta kana seeri ni wi ko honto noon wonɗa e yaade o wi modi sondoɗo ɗe min tigi mi andaka wonmi yaade hilan yaade ɗum ha ka mayoy wo kana seeri ni inni joni ɓaya accilan accay mi ɗowte o wi mi accay ɗowtami o feƴƴi kana seeri ni kadi jokki o immiti ɗon ɗen o yahi ha yeeso seeɗa o tawi piyowi no jooɗi hewtugol makko sondo ka piyowi ngi wonɗon ne ngi otti kanko e ko o wonduno fof ɓe piitiɓe faɗɗa wonɗon nden sagara o ɗiwti o immi hay hayre nde faɗɗano hay hayre nden faɗɗa on faami honno o immi himo sukkuno kural kañum kadi e finkari makko ndin o wicci yo fellu piyowi ngin o itta mone o wi ndaari piyowi hino waɗinanmi hilan moni piyowi ngin deƴƴini ngi inni ko honɗum moniɗa o wi hilan moni mi mara nene mi mara baba mi mara nene goto mi mara ɓiɗɗo mi mara ɓeygu ko ɗum monimi piyowi ngin inni mi torike ma accan o anditi yummo makko heno makunowo taw ittu mone o wi awa mi accima piyowi ngin inni ko honto no wonɗa e yaade o wi hay min tigi mi andaka wonmi yaade sabunade miɗo yaade ha kami mayoy wo piyowi ngin inni ɓaya accilan accay mi ɗowte o wi mi accay o hucciti piyowi ngin ngi jokki tawi joni o heeɓi ko ɗowtamo leggal yite ngal kono kan iwti hayre nden lolle wingin piyo wingin kana seeri ndin ɗi fof ɓe yahoy ɗon ɗen ha e binne fello himo jooɗi ɗon ɗen e ley lekkum himo miijito ande aduna lolle wingin accimo ka won ɗon ngi wiiri ngi yahi ka ley fello ngi yoyi ɗon ɗen fammere ngi lolle wi wiiri ha naati ka nder fammere toon tawi ko ɗon jinnaaru num hoɗi e jaka ngi yi jiwɓe ɓen ngi yiiɓe fop ɓe nayo non ngi lolle wi towi kañum kadi pa ngi ngati ɓe jiwɓe nayo non ka enɗi lolle wi ngin immi ɗon yalti yahi ha wano ni eɗa bakiti ɗon e sengo hayre ɓen jiwɓe nayo non ɓe sowtiri ɓe fesi jinnaaru ndun hari hino yaltuno ka yaasi ndun jinnaaru dogi purtu ndu ari ndu naati ka nder fawre ndu wi ko honɗum sonkuɗon gila mi addi on ɗo ha hammi nanali hiɗon sonka ko honɗum sonkuɗon jiwɓe ɓen inni he ko kullu hino ngati men ɗo hande min anda siko immorkun e menen amen e siko immorkun e onon jinna kono kun kullum no muusi si kun fillitike ɗum mi anda sikun wonata saabu ko wari men menen tigi wara hay an tigi jinnaar nun jali ndu inni wona gonga wara on ebba onon kono warami min ɗum wona gonga jiwɓe ɓen inni andule koko ngati men ɗo ɗum wona sama kala junni jinnaar nun inni awatan hulumiɗo ɗo jinnaar nun immi ɗon ɗen yalti lolle wi ngin immiti ɗon kañum kadi ari ngi ngati ɓe nayo noon ka logi dande ngi immiti ɗon ɗe ngi yahi ngi jooɗi e hoore fetere sengo ɗon kadi jiwɓe nayo noon kadi ɓe fonditi ɓe sonki jinnaaru ndu dogoye ndu ari jiwɓe ɓen inni hey komin wonuma e yetade kon wona sama kala yo henane
menen kam en woni ɗo ɗen sa wattana liila e amen men maaya e woni koko ngati men ɗo no muusi jinnaru nun inni heɓmodi on jokkidiringol konngol joni yiyetelan ko honto wonkimon onon ibnu adama woni jiɓe ɓen inni menen ibnu adama gila e hondu teppere ha e hoore wonki amen kin hino e mu'um kono hino tentina nokkeli ɗiɗi ka ende jiwo nanuru e ka logi dande goto anda ka wonki mari kono mo sakki keki ka dande tum ɓe yiiday awa kunkullum arkunɗole ko ɗi ɗiɗi kun juggani jinnaru no wi e yo o hihi noon jiɓe ɓen inni ene jinnaru an kadi ko honto wonkima ki woni jinnaru no wi min wonki anki gaki wonɗon hiki metti hettude kunkullum kun hulɗon hulane hoore mon wota on hulanan min kunkullum kun wiɗon kun wawata hendade wonki am min jiɓe ɓen inni hihi joni ɓay men iwi ka amen min ari ka ma men woni wa konti ɓiɗɗo ma yettimen ko honto woni wa konti ɓiɗɗo ma yettimen ko honto wonkima kin woni hara meɗen andi jinnaru nun inni min ɓay on landorila noon mi sifanto on min ka wonki an kin woni hiki metti hettude wo min wonki an kin hino e nder pelihum kum pelihum hino e nder woofonde nden woofonde no e nder jawlal ngal jawlal hino e nder jawre nden jawre no e nder noora mban noora hino ka nder maayo lolle wi ngin inni ɗon direct ngi yeyi ha ngi hewtoy ka Amadou Dimo jooɗi ɗon kale lekki ngi wi Amadou Dimo o wi nam wo mi yettinoma muñal no moƴƴi Allah fewni laawol men ngol mi yi jiwɓe ma ɓen nayono mi yi o yi ko jogiiɓe kon mi andi wonki ko ɓe jogiiɓe kon no hettorta mi anda tun si a hunnana hettugol Amadou nangi lolle wi ngin addi ngi lunni ngi taho o wi ene lolle wi sifa nin ko wolanɗami ɗo ko honno ɗum woniri ko honɗum jogiiɓe lolle wi ngi wi ko jinnaru jogiiɓe o wi hihi ko honno ɗum jinnaru nangirte o wi wonki jinnaru nun kin ka woni ɗon miɗo wawi andandema kono mi wawata hettude wonki kin be do si tawi woni hiɗa mari feere no hettira ɗum ɗon ɓay tagaɗo hino mari feere Amadou Dimo inni sifanolan o wi wonki jinnaru ndun hino e nder pelihum ɗum pelihum hino e nder woofonde nden woofonde no e nder jawlal ngal jawlal hino e nder jawre nden jawre no e nder noora mban noora nokka nder maayo ɗon tigi jiifin ko yaate Amadou uggini mijjiti sagara wolanɗalan ko welilan a yetikelan ko honno wonki kin hettorta kono mi maran feere no mi hettiran ki wonki ndun jinnaru piyo wi ngin moosi piyo wi ngin wi Amadou Dimo ko ɗum wondante si a wondi e mawba a ɓokki caawa andu a feƴƴitimba mi hunnante hunde wootere hendagol noora mban ka nder maayo mi hunnante ɗum ɗon kana feere ndin inni Allah jarama mi wawata no yaltinde noora mban ka nder maayo kono simba woni e kene jawre nde yalti e nder noora mban mi hunnanayi nangugol jawre nden segelere nden inni Allah jarama mi wawata no nangude jawre nden seekande kono si tawi tun jawlal ngal woni e kene mi wawa hendade jawlal ngal yaltina woofonde nden hayre nden indi ton Allah jarama ko ɗum wondante min kadi mi wawata no seekude jawre seekude jawlal mi yaltina woofonde kono si woofonde woni e kene min kadi mi hunnanayi muñcugol nde lekkun yita kun inni to dari inni Allah jarama e hino lanɗo si tawi tun pelliwol woni e kene min kadi mi hunnanayi sonnugol ngol Amadou Moosi o hayli hoore o wi Allah jarama mi wattiti ɗi piiji fof e sookeje moɗon piyo wi ngin immiɗo fewniri wa ciifi kurkelen ha ka nder maayo tawi hino noora mban ka jooɗi piyo wi ngin wiccinangi noora mban seeki noora mban pecce ɗiɗi jawrne pargiti
kana seeri ni wori hawjaali ino kirɗa ɗum tode acci ha jawre nden dogi taƴi dongi tati cili cile ɗiɗi tun hendo e jawre nden e hoƴƴudu yiltiti ha yeeso Amadou feeci jawre nden jawlal ngal immi ka nder reedu jawre nden fokkiti yo wiiru segelere nden no kirɗa segelere nden immi ɗon ɗen wicci nangoye jawlal ngal artiri ha yeeso Amadou feeki jawlal ngal fecce tati wofonde nden iwi ka nder jawlal ton ɗen futti ka leydi kaƴum kun hino waalino waɗa kun immi kankun kadi kun cikkiti e hoore wofonde nden nde fecci pelin kun yalti lekku yite kun inni ko ɗo habbinomi lekku yite kun ari takki e pelin kun sunni kun ha kun muki jinnaru ndun tappiti ka nder fammere maayi lolle wingin inni Amadou awa habbolan ɗo noon mi darata tawi ballal ko ballal lolle wingin immi ɗon ɗe yahi ha ka nder fammere tawi e hino jinnaru ndun ndu waalike ndu maayi juɓɓe fof no jooɗi no weemi ɓe anda ka ɓe iwri ɓe anda ka ɓe fewri ko addunoɓe kon maayi lolle wingin ari jooɗi tawi pelletti ko gonga yiltiti haka Amadou wonno ɗon inni Amadou nene Amadou baba komi ballo ma arma hen noon mi holle ka juuɓe ma ɓen woni joni gonga fuɗi lolle wingin feƴƴi Amadou jokki Amadou tawo e hino juuɓe ɓen ka nder fammere Amadou salminiri ɓe fof goto goto o wi o gandi tiilan ɓe wi hi wano nane num men anditatama kono sowno ɗo men anditima ko laaɓi poy non tigi ɓe Amadou wi hi ko honɗum addi on ɗo o menen tigi men anda ko addi men ɗo saabu ko adduno men ɗo ko men yaali o a ko min woni moodi mum mi arani on ɓen jiwɓe wi awa tawi nun jinnaru hino jogii jawle none manna e nden fammere joni noon jinna maayi ko hombo ronata jinna ko warɗo jinna o jinnaru nun hino mari jaman hindu mari kanŋe hindu mari kaalisi danejo watti e piiji paajure heddinde Amadou mooɓi ɗin piiji fof ƴettiɓe jiwɓe waɗi gorgoccuwol ari waynodiri e kulle ɗowtunoɗe ɗum ɗen weltaniɗe yiltiti hewtitoy ka hoɗo mawɓe mum ɓen ɓay o hewtiti ka hoɗo mawɓe makko ɓen o piyita balde nden diwe ɗen fof tumbodiri o wi ko teddinirgol o mi hetti ɓey nguuli an ɗin ɓen fopp jooɗin ɓe ngalɗi ɓe wi moodi Amadou dimo ko honno gertuɗa hettuɗa ɓe jiwɓe maɗa wo ko muñal ko muñal mulata mone muñcitamo Amadou inni tigi tigi o mi wawa on yeetade lekku yiite sunnanno simi tewtino ɓernde an nden mi hibbindihen ɗan e makkun pelihum kun sumatano mi yahi ɗon nden seeɗa mi feggi e hayre simi tewtino ɓernde am bonde nden mi muñci nden hayre mi wawatano fosude wofonde nden o wi iwti e mum mi yahi seeɗa mi fotti e segelere nden segelere waɗi mi yawre simi tewtino ɓernde an nden mi waɗi nden segelere mi nangatano jawlal ngal o wi ewti e mum mi yahi ha seeɗa lolle wi ŋatinmi simi tewtino ɓernde bonde mi waɗi ngel lolle wi mi yiyetoytano jiwɓe am ɓen o wi iwti e mum mi yahi seeɗa mi tawoyi kana seeri ndin peɗimi simi tewtino ɓernde bonde mi waɗi ndin kana seeri mi wawatano nangoyde jawre nden iwti e mum mi yahi seeɗa piyoyi otti maƴinimmi mi faɗɗa simi tewtino ɓernde bonde mi fellingin piyoyi mi nangoytano noora mban ko ɗi piiji ɗi mi limtanni on ɗo ɗen wonno e wonki jinnaru joginewdu ɓeygoli an ɗin awa ko noon mi gerdi ɗum ɗon ɗin piiji fopp wallimi noon ɗen ɗi nanganinmi jinnaru ɗum mi hetti jiwɓe am ɓen o sifani ɓe tun no hettiri non noon tigi on awa joni ko teddungal mon yo julɓe mi waɗi needi e muñal mi hetti jiwɓe am ɓen ha himmiɗo torti laamu ben an ngun ɓe wi ɓe jonnitimo ɓe tumbi hoore maɓɓe ɓe ombi ɓe wattiti e sokeje makko ɓay ɓe tawi ko o muññorɗo wano ni himo wawi jogade leydi ɓe jonnitimo laamu ben makko tawi noon joni o heeɓi suddiɓe nayo timmuɓe o heeɓi suddiɓe nayo timmuɓe ɓen nayo noon hino yetti o hetti laamu ben makko ngun o jooɗi ka galle si tawno ko goto on tun o jombuno o wawatano ƴettude ɓe wiya nayo tato noon ɓe o watta ɗon ko tawde o muññike o daari o tawi ko yiwɗa waɗi o bati waɗi ko ɗum ɗon on so tummidiri ɓe juuɓe ɗo ɗen nayo noon hino faɗɗe hawrude Mody Ilyasa awa onon heɗitiɓe sowto radio
lagine fewndo o saa'i e tindi e taali e haala pular taalol moodi Ilyasa ngol ko woni e sifaade fi muɗum ko fi muñal muñal non si tawi diina alano fes teddingol yumma mum e bemmum e hoore laaɓal hakkunde mum e luttuɓen takka ɗon muñal ɗum gasayno diina nam awa muñal ko hunde mettude fii ɗatal muñal hino wondi e garñe hino wayi waɗatal ngal ka Allah ko hunde wondude e garñe namu kono mi andini on mo muññike o raggay gaño nam mo muññike o wonay kuukuru mo muññike o wonay sappeteɗo tun honduturo ko gonga ko ɗum moodi Ilyasa woni en e hollude non tigi mo awa e nder taalol kadi o holli o wenni innu ko waɗi wo ko waɗi batti waɗi ko gonga innira ko waɗi wo ko waɗi batti waɗi sabu andutugol wondema hunde waɗata ko Allah on yamirano yo waɗu namu ko hoddirali ko muuyali wawata wadde haysi ko seytane woni wadde ɗum tigi haray Allah hoddirino ma ɗum o muuyi bellet seytane waɗi non tigi hino anda non e nder linjila on hino winda annabi Isa holli wondema kala ko heɓi tagaɗo woni ko boni ko woni ko moƴƴi haray koye fi moƴƴere makko kanko mo heɓi on wona nam kono haray no suumanimo awa so inni wondema ko waɗi wo indu batti waɗi ko ɗum ɗon woni tabutu gonɗina wondema Allah ko goto taalol moodi Ilyasa ngol ko ɗiɗo manaji ɗiɗi ardi Allah ko goto muñal ko ñawdigal molanangal ngal kafa hettata